hommikust. Ülikõva. Linnud laulavad. 25. mai. Pargis selline. Ühe linna pargis olen. Jätan selle mõistatuseks, mis linnapark see on. Et selline. Eespool on veel asfalteeritud rajad. Et jah, siin on siuke, et selline puidulaastuga, mulla ja puidulaastuga rada. Ei tea, kui paks see puidulaast siin on, aga kui paks kiht, aga noh. Aga ta teeb ikka tunduvalt kohe vetruvamaks teeb. Et ma ise arvan, et seda võib-olla puidulaastu ei olegi väga palju siin. Et see kiht tundub nagu suht nagu väike olevat. Et eks ta on mulla sisse ka läinud aastate jooksul. Ma tean, et seal Rakveres on see, kunagi elasin seal on see Palermo liivaaugud, seal on samamoodi. Aga seal ma isegi ühel päeval nägin, kui pandi, et seda arvatavasti mingi intervalli tagant pannakse uus kiht peale. Et eks ta läheb arvatavasti mulla sisse ka ja siis ta teeb vetruvumaks. Et võib-olla vaatad, et alguses et näed, et muld on all kohe, et ei olegi nii palju. Aga seda on vist mulla sees on seda ka nii palju, seda laastu. Et seda vetruvam see laast on. Näed, et nüüd siit on need asfaltrajad paista. Et eelmisel aastal jalutasin Pirital. Ma ei tea, kas on nagu sain võib-olla selle nagu pargis jalutamisega mingi nagu vist põhja alla nagu. Praegu nagu tundub, et on nagu päris hea, et eelmine aasta sellist ei olnud tunnet, et siuke väga mõnus nagu väga mõnus tunne selline, et seal Pirital vist oli tavaline mulla, seal ei olnud seda laastu, aga see laast annab ikka päris palju juurde, jah. Ta teeb kohe palju pehmemaks, nagu kummi peal nagu kõnniks. Et väga mõnus. Et siin nüüd ongi see pargist välja. Jõuame pargist välja. Et olen nagu siin ääres, mulle meeldib siin ääres taga see pehme laasturada. See on nagu hea, nüüd on juba asfalt, et väga siuke mõnus park selles mõttes, et okei, seda laasturada igal pool ei ole. On seal nagu suur osa on nagu asfaltteedega. See on ka tegelikult päris hea on see asfaltteed, et ei ole vähemalt siukest pori ja muda, et kogu aeg tee on puhas. Lapse vankritega saab jalutada, saab seal saab rattaga sõita, on ju. Et kuigi see on jah, ega rattaga siin vist väga hea sõita ei ole, et on nagu inimesed jalutavad siin. Et sellist nagu Pirital on nagu seal eraldi kohe kergliiklusrada on seal pargis, on ju. Metsarajal on ju, asfaldist. Et seda, kus ongi ainult ratta või rulluisuga ainult lubatud. Et siin seda ei ole. Et siin küll rattaga sõidetakse, aga näed, et siin on nüüd siis pargiäärne tänav. On ka Pargi tänav nimi. Pargi tänav on nimi. Aquaphori auto firma kirjadega. Et kunagi kutsuti sinna intervjuule. Ja igale poole kutsutud. Ja nüüd nagu hiljuti väga pole kutsutud kuskile. Mingit seda
suitsuandurit kutsuti proovipäevale ka ja siis noh, päris ikka karm oli see jah. Päris nagu karm, et seal oli noh, põhimõtteliselt nagu see oli nagu positiivne, et seal oli nagu ütleme, põhipalk oli 800 € oli nagu põhipalk. Ja et siis sõltuvalt sellest siis mitu neid suitsuandureid maha siis müüsid kuu jooksul, et siis 19 € tuli nagu suitsuanduri pealt. Ja et kui nagu üle selle miinimumi, et siis noh, siis see, mis üle miinimumi palga teenisid, noh, mis nagu üle läks alates sellest, et siis selle palga nagu said endale. Aga noh, seda miinimumi ka, et noh, päevas 20 €, kui ühe müüd päevas maha, noh, 20 päeva, noh, 2 andurit, üle 2 anduri päevas. Et noh, 2 andurit päevas, vähemalt siis 40 andurit siis, 40 andurit kuus, et noh, tegelikult päris jah, et 2 andurit päevas maha müüa, noh see jah, et ma tegin seal proovipäeva ka, et seal mis need kõned nagu noh, et need, mis nagu vastu võeti, et no mul vahepeal selle arvuti kiilus kinni ja nii edasi, aga noh, põhimõtteliselt seal ikkagi nagu noh, ütleme jah, seal tund aega nagu see näitas mulle seal midagi Zoomi kaudu näitas ette ja jagas ekraani minuga ja et noh, et need andurid, mis noh, need kõned, mis nagu tulid, on ju, need, kes vastu võtsid, on ju, need inimesed, noh, ega seal jah, 90% ikka oli sellised, kes nagu noh, otseselt nagu mõtlen, kas otseselt nagu keegi kuskil ei saatnud, aga ütleme jah, et oli küll nagu noh, niimoodi, et ega seal jah, väga midagi nagu mingit siukest nagu sooja 90% juhul nagu mingit sooja nagu jah, sooja vastuvõttu nagu ei olnud, et inimestel raha vähe ja keegi midagi nagu osta kohe, noh, et jälle mingi väljaminek ja et ei ole vaja ja siis noh, üks oli, kes ütles, et helistage tagasi mingil ajal, 2 tükki tegelikult oli, et jah, selles osas oli jah nagu, et see veel noh, kuidagi sinna siis saada ja jutule ja et noh, et siis ei tohtinud nagu vastata ka nagu inimesele, kui keegi küsis, et kes te olete ja miks te helistate, on ju, et siis nagu ei tohtinud nagu vastata ka, et noh, mõni küsis näiteks on, et mida te müüte, on ju, noh, ja siis ma ei tohtinud talle vastata ka kohe, on ju, et näed, et see selline asi pidi siis nagu seda skripti seal siis nagu, seda skripti pidi siis nagu järgima, mis oli ette kirjutatud, et noh, selline nagu väga jah, selline, et noh, jah, et ikka päris nagu see juhataja, kes seal oli, et see ka siis kuulas neid kõnesid ja noh, ikka surus ka ikka päris kõvasti kuidagi, et see survestamine, et jah, et noh, nagu umbes nagu nagu niimoodi, et nagu siis noh, et ega nagu mingit julgustamist ka nagu ei olnud, on ju, või sellist, on ju, et kõik nagu, mis sa seal nagu tegid, et siis kõik oli nagu noh, valesti, on ju, kõik oli pahasti, et miks sa seda, miks sa toda, on ju, et mingit siukest julgusta, noh, et siis oli see, et mul see arvuti oli, tegin kliki ära, no ma teadsin, et mul selle arvutiga oli probleeme. Ma sain päeva peale, noh, ostsin uue arvuti tegelikult järelmaksuga, noh, eks vaja on ka, aga noh, kliki tegi ära see vana arvuti ja siis
ta nagu aeglaselt tegi see arvuti, aga see juhataja kohe nagu viskas nagu minu peale, et miks ma nii aeglaselt teen, on ju. Et ma ütlesin, et aga näed, et ma praegu tegin klõpsu ära, et ta nüüd alles avas, on ju, 5 sekundi pärast, on ju. Ai, sul arvuti on korras, ma näen, et ta on korras, on ju. No, aga ei olnud ikkagi, et pärast vahel ei tulnud seda heli ka läbi, on ju. Et oli seal see tarkvara teema seal ja asjad, et ma teadsin, et selle arvutiga võib nagu, samas lootsin nagu jah, ikkagi. Aga ei tulnud sealt midagi ja sain uue arvutiga läks kõik ludinal, on ju. Aga jah, nagu see ikka päris karm jah, sellist, et julgustamist ega mitte midagi sellist, on ju. Et kõik oli nagu pahasti ja kõik oli valesti ja halvasti ja algul ütles, et jah, et ma võin nagu ise oma peaga. Siis ütles, miks sa skripti järgi, et öelnud siis kohe, et järgi skripti, on ju. Et kõik nagu selline, et lasti nagu teha või proovida. Aga siis kui tegid, siis oli nagu paha ja et nagu sellist 2 nagu pointi oligi, et sellist julgustamist, absoluutselt 0 julgustamist, on ju. Et kohe taheti inimest nagu siis seal suruda. Ja teine, lähen korraks mööda. Teine, mis seal oli, et mis ma alguses nagu rääkisin ka natuke, et kõned, kes vastu võtsid, on ju, et ega seal ka mingit nagu sellist ega nüüd keegi nagu happy ei olnud seal, et nüüd ta saab seda andurit osta, on ju. Et siis oli ka nagu umbes niimoodi, et okei, on ju, et jah, ma saan aru, on ju, et ma olen müügimees, et ma tahan müüa seda, on ju. Aga siis tuli nagu see, et miks sa siis ei saanud temaga nagu jutusoonele, et pani ära, on ju, aga mis ma siis nagu, kuidas ma siis nüüd siis nagu vastu tahtmist siis surun, on ju, inimene tahab ära panna, ütleb, et ei ole huvitatud, on ju, 2 korda ütleb või 3 korda, on ju, et mis ma siis ei saa ju teda sundida, et lõpuks siis nagu, et tuleb siis nagu välja, et okei, et jah, et see on nagu müügitöö, ma saan nagu aru, on ju. Aga lõpuks siis tuleb nagu välja, et kellelgi raha ei ole, kellel mis nagu on omad põhjused, kes ei taha, on ju, kellel pole vaja, kellel pole raha, on ju, või mis iganes, on ju. Et mida ma siis seal nagu, et nagu umbes nagu, ja siis mina olen nagu süüdi selles, on ju. Et mina tahan nagu raha teenida, on ju. Mina üritan nagu kuidagi siis leiba lauale saada, et siis mina olen siis kogu selles maailma hädades, et kellel mis iganes põhjused on ju. Et mina olen siis, mina nagu teen, oma töö olen nagu ära teinud, on ju, et ma olen nagu tutvustanud seda, on ju. Üritanud nagu siis aktiivselt ka nagu neid plusse tuua, seda firmat esindanud ja nii edasi, on ju. Ja lõpuks olen mina siis nagu kogu siis nendes maailma hädades süüdi, on ju, kui keegi ei taha seda osta, on ju. Et see selline inimeste survestamine nagu igal tasandil, on ju, et see juhataja survestab oma töötajaid, on ju, oma töötajad peavad siis inimesi survestama, et ikka ostke, on ju. Et lõpuks ma ütlesingi seal, et näed, et ma ei jõua terve maailmaga, ma ei jõua sõdida, on ju. Et terve maailma vastu, on ju, et nüüd mina pean siis kõik selle kuradi oma peale need põhjused siis võtma, et miks keegi osta ei taha, on ju, et mina olen selles siis nagu süüdi, on ju. Et jah, et oli jah see. Nojah, see jutt läkski sealt sellest Aquafori töö, see masina,
firma auto oli, on ju, et seal oli ka, kunagi kutsuti vestlusele, aga noh, jah, et ega mingi veefiltrite paigaldamine. No, mingil hetkel nagu otsustasin, et ise ma ei lähe sinna, noh, kuigi jah, oleks võinud minna, aga see palk nagu, mis seal nagu vaatasid ka neid firma käibeid ja asju ja lõpuks vaatad, et mingi tehnik ja saad nagu seal 5 eurot tunnis ja siis vaatad neid nagu neid summasid, mis sealt kuradi 100 miljonit sealt läbi käivad, on ju, et siis jah, nagu ikka see on ikka see karm see asi, jah, et aga noh, mis sa teed, noh, et mis sa teed, jah. Siuke külavahetee on siin, selline põlluvahetee. Et sõjaväelinnakust kõndisime sealt mööda. Et elada on vaja ja ongi, noh. Elada on vaja ja noh, mis sa lõpuks teed, on ju. Et lõpuks nagu vaatad seda asja ja mõtled küll, et paha, on ju. Et kus kasutatakse ära inimest ja nii edasi, on ju. Aga noh, ja ei meeldi paljud asjad seal kontsernide juures ja nii edasi, on ju. Aga noh, mis sa lõpuks teed, on ju, kui nagu noh, see häda ja pärja kaevu või kuidas öeldaks, noh, ega ma sellest nagu päris täpselt sellest nagu vanasõnast nagu aru ei saa, on ju, aga noh, sisuliselt on ju, et nälg on lõpuks majas, on ju, mis sa siis, noh, mis ma lõpuks teen siis, on ju, et midagi kuskile peab siis nagu lõpuks minema, on ju, et lõpmatuseni õhust ja armastusest nagu ei ela, on ju. Lõpmatuseni õhust ja armastusest ei ela, jah. See auto tuli ka, pani läbi siin aukude ja värkide. Et noh, ise ma neid värke ka nagu veermikuga olen tegelenud natuke ja see veermik on tegelikult päris õrn, et stabikad ja mordid kipuvad nagu noh, rattalaager ka lõpuks, et kipuvad nagu päris kergesti nagu õhtale minema, et ega ta jah, nagu mordid jah, lähevad ka päris kergesti ja õõtsoovad ja noh, tegelikult nagu kõige hullem, mis on roolilatt. Roolilatt on nagu selline asi. Et kui roolilatile tuleb lokk sisse, siis et isegi mitte need rooli otsad, aga just see roolilati sisemus. Et roolilati sisemus ja osad roolilatid on ju kinnised, on ju. Noh, ma arvan, et sa sealt nagu seda reguleerida ei saa. Osadel saab vist reguleerida. No kindlasti saab, on ju. Osadel saab reguleerida seda roolilati, seda tiguajamit. Tõmbad seda mutrit ligemale ja siis saab selle roolilatist selle loksu välja. Aga osadel on see kinnine, et seal see tigu liigend on sees kinni, et sa ei saa sinna ligi. Ja kui see sõidad aukudest läbi, seal see kaks seda tigu liigendit nagu kui nad saavad põrutada, siis nad lähevad üksteisest nagu kaugemale järjest, on ju. Ja seda seal enam nagu mingit mutrit ei ole, et sa seda millegagi siis nagu kinni saaksid tõmmata, on ju. Ja ligemale neid tõmmata. Ja ongi kõik, on ju.
et see latt maksab mingi 250 euri, on ju. Ja seda roolilatti sealt nagu naljalt sa sinna ligi ka ei saa nagu nii lihtsasti. Et seda roolilatti nagu jah, väga lihtne sealt kätte ka saada ei ole. See võib seal mingi kokkuvõttes mingi 500-600 eurone lõbu olla. Et see aukudest nagu läbi panemine. Et aga jah, ongi nagu, et enda autol ka siin. Ja, nüüd sain nagu ikkagi jälile lõpuks, et seal oli see PAS ESP tuli, et lõpuks vaatasin, pidurituled ei põle. Et kahtlustasin seal mingit, ma ei tea, mis iganes rooliasendi andurit või midagi, on ju. Aga see piduritule lüliti läheb ka sinna samma alla. Nad on ühe kaitsme all. Et lõpuks oli see, tellisin nüüd uue lüliti. See lüliti maksis mingi 3 euri, on ju. Et selle ajaga ma jõudsin juba sinna rooliasendi anduri kallale ka. Seal selle kuradi lindi puruks keerata see turvapadja lints. Ja jah, seda millegipärast ma ei jõudnud sinna andurini, või selle lülitini, selle piduritulelt lülitini. Tegelikult seda oli lihtne nagu kätte saada, aga nende oleks pidanud sellest alustama, et selle ära vahetama ja siis edasi vaatama. Selle vahetamisega arvatavasti olekski see korda läinud. Ja nüüd on see rooliasendi anduri see, eks seal oligi see värk, et ma tahtsin seda, mõtlesin, et mille pärast see rool nagu viltu oli aga nüüd on nagu teada, et see loks on seal sees, roolilatis on loks sees, sellepärast oli rool ka viltu. Et see ei olnud nagu mingi elektrooniline, mõtlesin, et võib-olla on selle ESP PAS tule pärast on ju. On mingi seal roolivõimu seal nihkes sajand midagi või mis iganes on ju. Aga näed, hoopis loks oli ikkagi siuksed lihtsamad asjad, et ikkagi loks oli sees. Ja siis ma keerasin seda, võtsin selle anduri, seal anduri sees on see turvavöölint on ju. Seda ma ka keerasin seal on ju. Ja siis keerasin ta liiga kaugele. Et seda poleks tegelikult olnud vaja üldse keerata. Aga ma arvasin, et võib-olla on seal nagu mingi asend või mingi värk on ju. Et kui see lõppu keerata või mis iganes on ju. Siis läks see puruks. Et õnneks ta ei ole ka nagu nüüd kõige kallim varuosa, aga ikkagi, et ülevaatused läbi saada, nüüd ei ole see, et okei, võib-olla selle turvapadja sellega saaks nagu hakkama, on ju. Et okei, on ju, aga seal on see signaal on ka, tuleb sealt lindist tuleb see signaal. Rooli see signaal, piip on ju. See tuleb ka sealt, on ju, et nüüd on see ka ära lõigatud. Et selle ülevaatusega nagu on, et jah, aga seal neid asju on tegelikult kõige hullem on see käigukasti leke. Et seda ma olen ka tegelikult nagu vähemaks saanud. Et ma olen neid polte sealt alt kinni keeranud. Aga üks polt on, ta käib nagu üle. Et võib-olla kui saaks selle poldi ära vahetada, võib-olla on liiga pikk või on seal vint on üle käinud, on ju. Et kui saaks selle poldi ära vahetada, siin lähitulevikus vaataks, et kui saaks selle ka sealt täitsa kinni tõmmata,
võib-olla ta ongi sellepärast, et see polt on natukene lõdva seal, on ju. Et sellepärast, et paremaks on ta läinud. Seda nii palju teda enam ei teki. Nii palju teda enam ei leki, jah. Ma ei tea, kuskilt ma lugesin, et võib-olla on selle roolilati pärast ka. Noh, ma ei tea, see tundub nagu natuke absurd olevat, et roolilati nagu selle loksu pärast nüüd siis. Et see roolilatt ei lähe ju üldse sinna käigukasti, tal on ju eraldi. Ta ei ole seal ju käigukastiga, ta on ju eraldi. Ta ei ole üldse käigukastiga seotud, et minu arust, et aga noh, kurat seda teab, on ju. Et kui see latt seal, ei tea, noh. Ei, noh, see ei olnud üldse, jah. See oli ikkagi käigukasti õli. On see, mis sealt ikkagi tuleb. Et seal oli midagi oli kuskil, jah. Eks neid kirjutisi on ka nagu siuksed, et on tõlgitud ja siis, noh, on tõlgitud nagu hoopis teistmoodi ja lõpuks tõlgitaksegi siuke asi kokku, et mingi roolilatt lekib ja siis tuleb käigukastist tuleb nagu lekib, on ju, et aga noh, järsku on muutunud, see roolilatt on siis käigukastiks muutunud, on ju, rooliseade on nagu transmissioniks muutunud ja mis iganes, on ju, tõlke tõttu. Et jah, et noh, põhimõtteliselt jah, võiks ju mingi siukse remondigaraaži nagu teha, et eriti siin mingi linna nagu linna äärde või noh, ütleme, et tänava äärde, sõidutee äärde, et kus oleks nähtaval kohal, et ma arvan, et noh, kui juba tõstuk oleks, küll inimesed tahavad ikka ju odavalt saada ja noh, ma teekski mingi siukse printsiibiga, on ju, et noh, et lasen siin inimesed mööda. See keeras ise otsa linna. Teekski siukse printsiibiga, et mingi siuke, noh, kokkuleppel asjad, on ju, et rohkem nagu ütleme siuksed luksepatööd nagu rohkem, mis nagu, kus on nagu tõstukit vaja ja nii edasi, on ju. Et kui inimene tuleks nagu lepiks kokku asjad, näitaks enda asja ära, ma vaataks üle, kas noh, räägiks läbi, kuidas teeks, mida teeks, on ju. Et paneks temaga nagu selle asja paika, mida vaja teha on, mis häda on, mida ta ise näeb, arvab, on ju. Noh, hind on ka kindlasti palju odavam kui nagu kuskil mujal servises, on ju. Ja lepiks need hinnad kokku ja teeks selle asja ära, on ju. Et siukse läbipaistva nagu teenuse teeks. Et selline mõte nagu peas on, et iseenesest see nagu noh, ei ole see nagu tõstuk ei ole nagu, tänapäeval ei ole see tõstuk nagu nii kättesaamatu asi, noh. Ma vaatasin, siin mingid hinnad on juba 1500 € ja niimoodi, on ju. Et noh, ega siis nagu, siis on mingid nagu noh, tööriistad on ka, noh, midagi on juba olemas ja et ei ole see nagu nii nagu keeruline see asi ei ole, et tõstuk on juba olemas, siis teeb juba palju asju ära, teeb juba mutrivõtmetega ja mõned võib-olla seal laagritõmbitsad, ma ei tea, mul kuskil jalutama läks ka see piduriklotside surumiskomplekt, noh, 30 €, aga noh, ikkagi, et ma ei tea, kuhu ta mul jalutama läks, et noh, sellised asjad nagu siia-sinna jälle 30 €, on ju.
noh, jah, lõpuks nagu on ta ikkagi nagu jah, selline, selle taha ju midagi ei jää, et kuskil aastas miskit nagu kaob ära või unub maha, et see on ju mingi 100, noh, kokku võib-olla üldse võib-olla, mis mul on nagu läinud kaotsi, võib-olla seal 100-200 eurot, et noh, paha küll jah, aga ikka kahju, et ei taha ju kaotada asju, aga noh, et selle taha nagu ka nagu otseselt ei jää ju midagi, et see on 200 eurot, et ma saan ju selle 30 eurot selle uue piduriklotside ja selle pidurikolvi surumis nagu komplekti osta ja et sellega ei ole nagu hullu. Et sellega ei ole hullu, et aga kõige nagu olekski see koht nagu leida. Et mingi sellise tee ääres on ju, noh, näiteks on ju. Näiteks mingi sellise tee ääres oleks servis, siis oleks nagu, noh, siis oleks täitsa tipp-topp, et tuleksid inimesed ise uudistama ja autoremont paneks, autoremont, luksepa tööd ja paneks autoremont, luksepa tööd on ju, piduriklotsid, piduriklotside vahetus, piduriketaste vahetus on ju. Et sellised asjad paneks nagu luksepatööd ja võib-olla mingid asjad veel on ju, et noh. Et kui inimene on kuskilt mingi hinnapakkumise saanud on ju, et siis ma saaks nagu ka nagu odavamalt teha on ju. Kui on täpselt tal ära diagnoositud kuskil, keegi on öelnud, et näed, et see katalüsaator on ju, et see on vaja nagu ära vahetada, noh. Et siis ei ole nagu probleemi, et täpselt teada, ma saan ju selle üles tõsta, on ju, ja ma saan selle katalüsaatori ära vahetada ja et siis ei ole nagu hullu, noh. Et noh, mingeid asju muidugi diagnoosida ka, kui ütleb seal on ju, et mingi siuke asi on. Et midagi kuskil koliseb on ju, et noh, siis ma võin ju seal vaadata on ju. Ega see veermik nagu noh, nii väga keeruline asi see veermik ei ole. Enda autol ka nagu vaatasin, sai nagu jälile, et stabilisaatori kont on nagu lahti on ju. See ei ole nagu mingi nagu selline ulme keeruline asi ei ole see autoremont, et on noh, vaja lihtsalt teada neid seadmeid, mis mida teeb, mis mida põhjustab on ju. Noh. Ja lihtsalt nagu rahulikult, pigem nagu rahulikult nende kangutamiste ja mutrite ja asjadega teha, et see on nagu kohe riuh nagu jah, peale ei saa minna, et aga jah. Noh, pigem võib-olla siis neid töid mitte ette võtta, mida nagu ei täpselt ei tea, kas oskab teha, on ju. Ütleb ära seal mingi mure, on ju. Vaatad üle, on ju. Noh. Ütleb seal, noh, ega käigukasti ja siukseid asju nagunii ei hakkaks tegema. Neid ei hakkaks tegema nagunii. Aga käigukasti õlivahetus, miks mitte. Et tehakse küll seal mingi
dünaamilist ja nii edasi on ju, aga noh, õlivahetus, filter maha, käigukasti see kork noh, täitekorgist sisse, enne täitekork maha, et oleks kindel, et saab sisse kallata ja väljalaske treenits, väljalaske avast nagu siis ka see kork nagu õlikarterilgi mootori, see maha ja õli välja ja sama palju sisse valada. Et need kõik nagu siuksed asjad on noh, nagu tõstuki olemasolu on nagu noh, primaarne on ju, et kui tõstuk on juba olemas, ega siis neid asju saab nagu kõike teha, et mul oli seal noh, pakuti ka vist mingi hinnapakkumine oli 350 € oli nagu käigukasti õlivahetus on ju, noh seal oli õli ka sees on ju, aga noh, et mina sain ta 40 € nagu õli ja tegin ta ära on ju, et rentisin selle tõstuki ja et noh, mingi siukses kohas oleks ideaalne, kui oleks nagu garaaž, aga noh, kohta nagu saada. Praegu nagu rahaga on keeruline ja muidu võiks küll teha, et muidu võiks küll teha. Maksaks seal paarsada € maksaks renti on ju. Koos selle tõstukiga on ju. Noh, ütleme päevas seal ikka midagi on ju. Võibolla seal 100 € ikka päevas nagu teeniks on ju. Vahetaks seal mingid piduriklotsid ära ja ikka 20 € ikka seal tunnis võtaks on ju. €20 tunnis. Sa mingi 5 tundi saaks ikka täis on ju. Et siuksed mõtted jah. Siuksed mõtted.